اهلا l'équipe Palais d'Or، والسلام عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير et tout se passe bien pour vous l'équipe. اليوم جيتكم ب live جديد et bien sûr thème جديد، donc مرحبا بكم في ال live. قارعوا يطلع شويه. Bien sûr ما تبخلوناش ب les j'aime et les commentaires l'équipe. Je profite نوريلكم انا côté local تاع les salons. عندنا même هذا ال côté رانا نديرو فيه les tables à manger، les tables de cuisine pardon. Même les rideaux رانا نخدموهم sur mesure. الناس اللي راها تتسائل، les mesures نخدمو les pardon les rideaux نخدموهم sur mesure. En attendant le live يطلع، على بالنا كل يوم راه يجونا des abonnés جدد، des clients جدد، alors نقول لكم بلي Palais d'Or رانا متواجدين في وهران، حي عقيد لطفي، juste à côté l'hôtel Méridien، et bien sûr رانا حالين 7 jours sur 7. مبارك حكيمه، السلام من تيميمون. وعليكم السلام، مرحبا بك وباهل تيميمون. اليوم الحمد لله راه عندنا كامل الولايات راهم يرسلوا لنا، راهم يبعثوا لنا، يديروا même des commandes، donc مرحبا بك حكيمه. وعليكم السلام بسمه الامل. Alors اليوم décidé نوريكم les tables basses، بما انه راه كاين le choix وراه كاين تخفيضات. اكدوا لي على التخفيضات يا l'équipe، les réductions. الصيف الحمد لله، الصيف الناس راها حابة تبدل ديكور، الناس حابة تتزوج، تعمر دارها، donc قلنا نديرو des réductions في les tables à manger. Donc تبعوا معايا ال live الى الاخير. نبدا لكم بهذا le modèle تاع le 100% marbre. Bon، في les tables basses كاين اللي يحب الزداج، كاين اللي يحب le bois، كاين اللي يحب ال MDF، وكاين اللي يحب ال marbre. Donc حنايا سينا نلبو كامل الطلبات. Les lustres chambre d'enfant، تعيشي مايار نورسا. مايار normalement بعثتي لي في ال live اللي من قبل وما وريتكش، donc اسمحي لي مايار، اليوم باذن الله نوري لك كاع les lustres pour chambre enfant. اقعدي معايا في ال live. حكيمة bonjour، صباح النور حكيمه، اهلا بكم في كاع ال live، كاع الناس اللي يتفرج. Alors شوفوا لي اول موديل، هذا le modèle 100% marbre، الناس اللي عشاق ال marbre، et bien sûr les tables basses رانا نبعثو كامل الولايات. نوريكم موديل واحد اخر. شوفوا les styles، كل واحد كاين اللي يبغي style هكا genre classe، tout ce qui est doré، tout ce qui est marbre. كاين اللي راه يتبعوا la modernité، تحب هادو les styles. هذا مخدوم بال MDF يا l'équipe. هذا شوفوا حاجة simple et classe. Donc كل واحد و le goût تاعه، والحمد لله في Palais d'Or رانا نسيو نلبوكم كامل les goûts تاعكم. عندنا هذا الموديل بال MDF فيه ال doré، دار 3 ملايين، وراه disponible تانيك في le noir. دوك نوريكم le même modèle في le noir. Sinon كاين هذه la table gigogne، حاجة شابه فيها شي l'équipe. Donc نجبد لكم، يعني راها تكبر لكم غاية الغايه، surtout اللي راها ماهيش حابة تشري deux grandes tables، عندها un grand salon. هذه غير راها داخله l'équipe، sinon راها تكون دير لكم une grande table. هذه هي الفائدة تاع table gigogne. Donc للمناسبات بحال لك وين تحطي les plats تاوعك et tout، هذه تكفي وتوفي يا l'équipe. وراها فيها تخفيض، راها 34، راها 34، une table la qualité تاعها ما فيهاش نقاش. هذا زداج من الفوق، c'est du verre trempé، يعني حاجة de très bonne qualité. وهاوينا le même modèle بالجاي noir et marron، noir et marron. Sinon شوفوا لي la modernité يا l'équipe، كيما قلت لكم رانا نديرو خليط بين l'ancien، بين ال moderne، بين ال simple، بين l'extravagant، رانا نخلط لكم كامل les modèles. اختي خاصني tapis fourrure عندكم؟ Ma mère avant tout، oui، ma mère avant tout، كاين les tapis fourrure. نزيدو نكملو او مرحبا بكم. Alors نكملو تانيك، عندنا هذه la table، كيما قلت لكم c'est un style moderne، راه عندنا كيفها وهي صغيرة. هذه normalement 30000 l'équipe. هذه تاني c'est du bois. نروحوا لل MDF دوكا، موديل تاني مختلف، هذا تاع 3 ملايين، 3 millions، et bien sûr هذا من بين الموديلات اللي راه فيهم تخفيضات. شوفوا لي شحال شباب، il est vraiment pratique. Bon، راه كاين un vase هنا ما قدرتش نطلعها لكم هذه، وراكم تشوفوا هنايا خط genre تطلع، هذه تطلع وتشوفوا تولي comme كي شغل تخزني فيها الداخل صوالحك. هذه الحاجة الشابة في هذا الموديل، كما قلت لكم 3 ملايين. نروحو دوكا نكملو نبدلو لكم des modèles un peu différents. شوفوا لي هذا يا l'équipe، شوفوا لي هذا الموديل، هذه la table gigogne جاية هكا composée de deux tables، les niveaux تاعها sont différents، هايلين بزاف. فيها les couleurs، عفوا وينها هذيك la blanche؟ فيها le blanc et le noir. معليش الله يحفظك. Les tapis, ma mère, bien sûr, ma mère avant tout. هذه هي فايده ال live، غير تقلشوا عليا في ال live، ما كاش مشكل حبيباتي، نوري لك كاع شكي حابة تشوفي. شوفوا لي هذا الموديل يا l'équipe، روعه روعه روعه. Même هذا c'est du glace marbré، هنايا c'est du métal inoxydable. رانا عارفين نخافوا من ال doré، نخافوا من هادو les couleurs اللي يتقشروا لنا. Alors نقول لكم l'équipe، كلكم هانين، c'est de la bonne qualité. تاني هذه la table تاع MDF، هذه تاني 30,000 يا l'équipe. عندنا هذه style marbré. نزيدو نواصلو. Les clic-clac هبلتوني، كاين les clic-clac، كاين bien sûr، كاينين هامينا هذا الموديل تاع 3 مليون، وراه كاين فيه هادو jeux مع هادو les chaises. Donc اللي حاب modèle clic-clac، راه فيه même هادو les fauteuils تاوعه اللي تانيك sont convertibles et bien sûr très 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 confortables. نروحو نكملو toujours مع les tables. هذا الموديل تاع 9 ملايين، 9 مليون. هذه la table gigogne، elle est composée de trois tables. الفوقا c'est du glace marbré. كيما راكم تشوفوا، طابله تتكلم على نفسها. هادو les tables اللي vraiment كبار وهما et tout، هادي تكون عندك un salon simple، يعني هي طلع له ال niveau، دير لها هكا une touche وين تخليه vraiment attirer. Les tables de salle à manger en marbre, s'il vous plaît. D'accord حكيمه، دوك حكيمة نوري لك les tables تاع salle à manger en marbre. اعطوني رايكم في les modèles، يعني رايكم يهمنا، ça nous intéresse، نبغي les retours تاع les clients تاعنا اللي جاو. Sinon شوفوا لي هادي ال bahut، هذا ال nouvel arrivage، يعني ما راهش même pas، مازلنا ما exposيناش في ال showroom تاعنا. شوفوا لي هذا شحال شباب، هذا c'est du 100% marbre. نكملو toujours مع les tables basses. ديت les chambres d'enfants من عندكم، ما شاء الله، مازالني ليس. شكرا مايار. بصحتك مايار، تتهني بها ب la chambre، وان شاء الله l'enfant تاعك يكون satisfait من la chambre. ما كاش مشكل مايار، دوك نوري لك les lustres اللي راهم كاينين في côté chambre enfant. نكملو toujours مع les tables basses، و حكيمة قالت لي حابة les tables à manger بال marbre، donc نوريك les tables à manger ب le marbre. نكملو toujours مع les tables basses. شوفوا لي هذا، هذه en verre، les pieds تاعها silver. Bon، هذه elle est vendue، ما نوريها لكمش. Tout ce qui est vendu, l'équipe، ن éviter باش نوريه لكم، parce que كاين هنا الناس تشقى حتى لهنايا، en fin de compte تلقاها مبيوعه. هاوينا toujours ال marbre يا l'équipe، toujours مع ال marbre. En tous les cas, les tables à manger, les tables basses, pardon، راه كاين فيهم le choix، يعني ما شاء الله، كل واحد و le goût تاعه و le style تاعه. والتذكير فقط، التركيب والتوصيل مجاني. Vous avez des friteuses et quel est le prix, s'il vous plaît? Les friteuses راهم à partir le prix minimum مريم، je pense 40 000، 40 000 في ال Moulinex. Oui, Moulinex, des friteuses. Ah, غير des friteuses. راني نخمم في air fryer. Les friteuses راه عندنا تاع 12,000 مريم. وفي ال Moulinex aussi تاع يديروا 12,000. نموتو نخلوهم ورانا. حوجه على تسنيم، لماذا هذا التشاؤم يا تسنيم؟ لماذا؟ تمتعي بهم. Alors نزيدو نكملو. كل الشباب top، merci beaucoup, merci beaucoup l'équipe. Alors قالت لي le marbre، مريم، شكون اللي قالت لي le marbre, le marbre, le marbre, le marbre؟ حكيمه، حكيمة غادي نوريك في ال marbre des styles différents، يعني راح نوريك موديلات كل وحده différente. هذا c'est du 100% marbre، هذا le style en blanc. كاين اللي حب هذا ال blanc بال doré. Le prix تاعهم هادو داروا 32، هذا الموديل دار 32، هذا c'est du 100% marbre. Sinon كاين اللي حب هذا، c'est du glace marbré, c'est pas du marbre، هذا دار 33 مليون. هذه c'est جاية une table ronde، يعني même design تاعها هايل، un design moderne. Personnellement، انا شخصيا في داري دايرة une table ronde، نبغي les tables rondes، يعني ça reste un choix personnel. هذه دارت 33 مليون l'équipe، même le design تاعها هايل بزاف. Bien sûr, les chaises tissu anti-tache، يعني ما تخافيش عليها. Donc حكيمة نزيد نوري لك les tables en marbre. ها مينا les tables basses، هذه دارت 34 مليون l'équipe، هذه c'est du verre trempé. نواصل باش ما نطولش عليكم ال live، تبعوا معايا jusqu'à la fin. نزيد لكم هذا le modèle هذا تاع table gigogne. شوفوا لي le noir بال doré، un mélange هايل بزاف يا l'équipe، un très beau mélange. هذا دار 86,000. شوفوا لي هذا الموديل شحال هايل، 86,800، يعني ما شاء الله. يعني اللي حوس une grande table, c'est un bon investissement. كاين اللي ما يحبش يشري plus de tables ولا يشري un seul modèle. اللي vraiment هما même القعدة تاع الشابه. شوفوا لي مع هذا الصالون شحال جا شباب. كيما قلت لكم، هذا le prix تاعه 86 000، هذه la table basse. Sinon عجبنا لكم ال style moderne، جبنا لكم حاجة جديده، جبنا لكم حاجة ما راهيش كاع دايرة في السوق. نجيب لكم des trucs نجيبوهم généralement نجيبو منهم une seule pièce. هذه قطعه الوحيدة يا l'équipe، هذه جبنا منها وتباعت، زدنا هذا الموديل. هذا دارت 110 900، هذه بزداج et bien sûr ال métal تاعها inoxydable، inoxydable. نزيدو نكملو، نروحو دروك le 100% marbre، 100% marbre. شوفوا لي هذا le modèle، c'est du noir بال silver، noir بال argenté. Donc اللي راح تحوس على une table argentée et bien sûr ال marbre، يعني شوفوا l'épaisseur تاعه، ما عنديش واش نقول لكم فيها. هذا راه قد هاك تاع l'épaisseur باش يكون على بالكم، يعني ثقيلة ما شاء الله، تدوم لك، يعني ما تخافيش عليها، c'est pas le genre اللي يتكسر facilement. حبيت تورينا ال local مبارك، d'accord، ما كاش مشكل. ال local في les tables بديت بيهم حكيمه، بديت بيهم حكيمة les tables تاع ال local، وراهم le prix تاعهم à peu près راهم يديروا 30 000، 3 ملايين. نزيدو نكملو، هذه la table تاع 4 مليون، 4 ملايين. يعني هذا تاني modèle moderne جديد، همه classe، et en plus هذا parmi les modèles اللي فيهم تخفيضات. حنا كي تبقى لنا قطعه واحدة من كل موديل نديرو فيها تخفيض. Donc هذه راها 44 000 يا l'équipe، à ne pas rater، surtout راهم يحوسوا les tables noir بال doré. Sinon راه عندنا تاني هذا الموديل زداج et les pieds تاعه silver، هذا تاني الموديل. نزيدو نكملو، سقسيتوني على le marbre، نزيد نوريك. حكيمة قالت لي خاصني les tables à manger en marbre. هذا presque le même modèle، juste les chaises، la forme تاعهم elle est un peu différente. هذه دارت 30 مليون هذه. Et en plus شوفوا لي ال doré تاعها شحال هايل، même جاية style à l'ancienne، style classe. يعني le marbre ما كاش حاجة تدي بلاصتها هي l'équipe. وكيما قلت لكم في les tables التوصيل والتركيب مجاني. Bon، هذه la table، non، elle est vendue. Donc نكملو toujours مع les tables basses. عندنا هذا الموديل تاني في ال marbre، هذا دار 10 مليون. يعني راكم تعرفوا le marbre حاجة de très bonne qualité، automatiquement السعر يجي معاها. Donc حكيمة قالت لي les tables à manger en marbre، راه كاين هذا الموديل حكيمه، يعني من اروع les modèles، من اروع les modèles، ما عندي ما نقول فيه. يعني هذه une table كيما هذه c'est un investissement، استثمار. شوفوا لي مع ال bahut راهي جاية vraiment هايلة، le marbre تاعهم جاي كيف كيف. هذه دارت 425600. شوفوا لي même les pieds تاعها en titanium، une couleur exceptionnelle، يعني vraiment la classe. هذا ما نقول لكم يا l'équipe، vraiment la classe. والناس اللي راها intéressée par la vente par facilité، نقول لكم دائما باللي البيع بالتقسيط راه disponible، رانا نديرو البيع بالتقسيط. Donc اللي راهم intéressés عيطونا في numéro التليفون تاعنا ال service crédit، ولا روحوا عندنا un bureau spécial. Une cliente سقستني على هادو les tables gigognes، malheureusement كانوا خلاصونا. Alors نقول لكم راهم disponibles، ils sont de retour هادو les tables gigognes، يعني هما يا l'équipe. عطوني رايكم وقولوا لي واش vous pensez quoi، vraiment شابين هادوما. Sinon دوك نوريكم modèle différent. هذا وريته لكم في le blanc، وهامينا في ال noir تاني. في ال noir il est vraiment classe، couleur هايلة بزاف في ال noir. هذا 3 مليون. Donc حكيمة قالت لي les tables basses خاصها حاجة تاع local، هادوما داروا 3 ملايين. Sinon الاخرين تاع l'importation، رانا نجيبو l'importation italienne يا l'équipe، رانا نجيبو l'importation تاع الطليان. نزيدو نكملو هذا الموديل، هذا toujours زداج، هذا le tour تاعها c'est en métal doré، table gigogne. يعني هذيك تجبديها راه دير لك l'espace ما شاء الله. اللي راه تحوس على une grande table، je vous conseille هذا الموديل، دار 62 000، يعني presque 63 000. Les machines de glace maison، le prix ça fait، malheureusement ils sont en rupture de stock pour le moment. نزيدو نكملو هذا الموديل تاع 69 000. شوفوا لي ال support تاعه ولا les pieds تاعه شحال شابين، شحال original. راه عندنا une table à manger assortie مع هذا. عندها les mêmes pieds que هذه la table basse، يعني تقدي تديهم ensemble، تخدمي انتيا le salon تاعك، تخدمي القعدة تاعك على حسب le goût تاعك. Bien sûr, ils sont vraiment classe. هذا واش نقول لكم. Sinon سقسيتوني على les meubles chaussures، راح نوريكم واش راه disponible في les meubles chaussures. راه disponible عندنا par exemple هذا الموديل، c'est un nouvel arrivage. هذا c'est اخر tendance 2023 يا l'équipe. شوفوا لي شحال non seulement يرفد غايه، فيه les tiroirs، عندنا même هذيك تاع l'aération، ما عنديش كيفاش نوريها لكم malheureusement، هذيك تاع l'aération. هذا دار 110600. Sinon كاين هذا الموديل تاع 3 ملايين et bien sûr راه disponible plusieurs couleurs. هذا le modèle يعني 3 مليون، يرفد غايه، l'épaisseur تاعه تانيك مش عريضة بزاف، donc ما تديلكش assez d'espace à l'entrée. هذا دار 3 مليون et disponible plusieurs couleurs. Sinon كاين هذا الموديل presque يشبه له، la seule différence que هذا كبير عليه. Des friteuses pour ranger. Napcham, bien sûr, les friteuses sont disponibles. Bien sûr, Napcham, ils sont disponibles. Là, حاب نوري لك les modèles ونقد ندير لك واحد de côté parce que des fois il y a des ruptures de stock et ils sont pas disponibles le jour اللي انت تجي فيه. Là, حاب Napcham ندير لك une friteuse de côté en attendant تجي. C'est possible. تبغوا نهود نوريكم شي l'équipe l'électroménager, pas de souci، نقدر نهبط نوريكم l'électroménager. Alors راح نوريكم بالخف vite fait les meubles chaussures ونهبط لكم l'électroménager, les petits électroménagers. هذا الموديل 65000 l'équipe. نزيد نوريكم le même modèle. هذه الحاجة الشابة فيه c'est que فيه la touche تاع ال marbre هنايا، يعني la classe. هذا ما نقول لكم، هذا تاني 65000. سلام بنتي، ça va درقاوي الهواريه؟ والحمد لله، الحمد لله مدام درقاوي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، tout se passe bien pour vous وصحتكم مليحه. و merci beaucoup كاع الناس اللي تتبع ال live تاعنا، الناس هادو l'étranger، كامل الولايات راهم يتبعونا، donc ça fait toujours plaisir. ختامها مسك. هذا الموديل تاع 2 مليون 400، يعني صغير شباب classe. همه في حاجة واحده، ما تهبطيش حتى نشوف les lisses. Ah oui ماير، ماير راني حقراتك، ماير راني vraiment حقراتك. ما كاش مشكل حبيبتي، غادي نطلع دروك نوريك les lustres. هذه هي الفايدة تاع le live. Sinon تذكير فقط يا l'équipe باللي في ال espace jardin هادوما اخر القطع، الحمد لله حطيناهم منا، كملتونا le stock. C'est هذه شكرا على الثقة تاعكم، هذا ما نقدر نقول لكم. Sinon راه باقي لنا les tables jardin، راه باقي لنا les salons jardin. عندنا même هذه la table style bar بها ب les chaises bar، هذا بقاونا en dernier. وراه كاين هذه pardon, la balançoire en bois، la qualité تاعها l'équipe يعني ما فيهاش نقاش. Encastrable s'il vous plaît سوسو، bien sûr سوسو. هذه كيما قلت لكم فائدة ال live، اكتبوا لي كاع واش راكم حابين تشوفوا. هذا malheureusement il est vendu. Donc قالت لي مايا les lustres pour enfants. Bon, les lustres pour enfants, كاين des clients عندنا يجوا يشروا et tout, ils remarquent pas بلي عندنا des lustres pour enfants. En tous les cas عندنا tout type de lustre. Lustre salon, chambre, cuisine. و bien sûr رانا عندنا espace enfant ورانا دايرين فيه les lustres. Ah, je vous en prie, je vous en prie. نروحو دوكا les lustres. Bon، كل واحد و le thème تاعه، راح نوريكم à peu près. عندنا par exemple هادوما en bleu، هادو داروا 900000. شوفوا لي شحال شابين، فيهم même هادوك les petits motifs الفوقا، وتجي فيهم 3 lampes. كاين هذا le modèle en bleu. J'habite en Belgique, mais bientôt je viens en Algérie, je passerai chez vous, Inch'Allah. Inch'Allah, Inch'Allah, ça fait toujours plaisir de voir les gens de l'étranger تبعوا les live تاعنا. Donc ça fait toujours plaisir. نكملوا، عندنا هكا في ال rose، هذا اللي فيه les motifs تاع éléphant et bien sûr فيه trois lampes كيما راكم تشوفوا، فيه même هذوك les étoiles الفوقا. زعما il est vraiment mignon، la couleur تاعه même هايلة بزاف. نزيدو نكملو، عندنا هذا تاني style lapin. هادوما كاع le même prix، 900000، 9000 دينار. دوك نوريهم لكم de près. ها وين هذا الموديل تانيك فيه هادوك les petites étoiles الفوقا، c'est juste ما راهش مشعول يا l'équipe. هذا تاني فيه 3 lampes، 3 lampes، وفيه هادوك les étoiles الفوقا يشعلوا الضوء. نزيدو نكملو، عندنا هذا style، هادو كاع راهم presque le même prix يا l'équipe، 9000 دينار. شوفوا لي تاني هذا ال style تاع، هرب لي اسمه. شوفوا لي فيه les trois couleurs, bleu, rouge et jaune. هذا تاني شباب بزاف، même les étoiles الفوقا كيما قلت لكم يشعلوا، فيه les trois lampes et les étoiles فوقا تاني كيشعلوا. Et في les lustres l'équipe رانا نديرو la livraison 58 ولايه، يعني حتى لباب الدار. هذا le prix تاعه 1,2 مليون، 1 مليون 200، toujours 3 lampes. En tous les cas مايار، اذا عجبك اي موديل ولا ديري juste capture d'écran وبعثي لنا في ال privé باش ندرسوه لك de côté، parce que des fois نوريكم حاجة في ال live، le lendemain ما تلقوهاش. Sinon كاين تاني هذا ال modèle simple et joli، هذا تانيك 9000 دينار. Sinon كاين même pour enfants، يحبوا يديروا لهم حاجة simple، pas forcément des lustres pour enfants، عندنا تاني هادوما les modèles، c'est des modèles un peu simples، اللي حبوا حاجة خفيفه، حاجة simple. هادوما le prix تاعهم راهي se varie بين 1 مليون 400 et 1 مليون 800. كاين هادو الموديلات. Sinon اللي حوسوا على حاجة extravagante، les lustres extravagants pour salon et tout، هذاك واش راه عندنا في Palais d'Or. حتى نديركم un tour spécial تاع les lustres. En tous les cas في les lustres ماشي هما راهم ناقصين Palais d'Or، راه كاين كامل les modèles. ورانا juste اليوم بعدا بعث un modèle normalement لباتنة، alors رانا نبعثو حتى لباتنة وكامل الولايات، ومرحبا بكم l'équipe. قلتوا لي l'électroménager et les friteuses، les lits pour bébé petit bébé، راه عندنا bien sûr des chambres pour enfants. Sinon راه عندنا هادو les lits bébé، هادو راهم disponibles plusieurs couleurs، راه فيهم le jaune، le blanc، le rose، le bleu. هذا الفراش bien sûr يجي automatiquement معاهم، وراه disponible plusieurs couleurs. عندنا هكا en bois et en blanc. هذا دار 42900، il est vraiment joli، de très bonne qualité. راح نوريك واحد العفسة فيه، c'est que مانيش قاده كيفاش نحيها، دوك نوريها لك في l'autre modèle باش تشوفي غاية الغايه. تما تولي comme une berceuse، تقدي تهزي le bébé تاعك، hop، تقلعي هذا الاخر bouton، automatiquement le lit يولي bouger. Alors il est vraiment pratique هذا. ايا حوجي. Alors هذا كما قلت لكم، هذا الموديل دا 42000، والفراش تاعه راه عندنا في le rose كما راكم تشوفوا، راه عندنا في le bleu et le blanc. مو مرحبا بكم l'équipe. دوكا نروحو l'électroménager. قلتوا لي les friteuses، les air fryer، alors دوك نديك نور تشوفوهم lits pour enfants. En tous les cas l'équipe، اللي راهم intéressés ب la rénovation، déjà اليوم جاتني cliente من موستا، جاوني مشلف et tout، alors تبعوا la page تاعنا Le Roi de la Maison Palais d'Or. رانا نديرو des transformations extraordinaires، رانا نبنو ديار de A à Z. انا نهودو في l'ascenseur، كبرنا. Donc تبعوا la page تاعنا Le Roi de la Maison Palais d'Or، que ce soit sur Facebook ولا sur Instagram. ودوكا راح نديكم لل sous-sol يا l'équipe. ان شاء الله برك ال live ما ينقطعش. En tous les cas نقطع ال live سمحوا لي، تقدروا toujours تبعثوا لي في ال privé. Ah, je vous en prie. Alors, normalement, Napcham قال لي, est-ce que vous pouvez me répondre, s'il vous plaît؟ Bien sûr. Alors, les friteuses, راه عندنا تحساب، par exemple, هذا الموديل اللي دار 30 000 في la marque Seb، راه disponible في deux couleurs différentes. Non seulement كيكم تعرفوا ال air fryer راكم تقدوا فيه même طيبوا فيه pardon، même les gâteaux تاعكم، ديروه comme une grille. Le blanc دار 27000، وهذا تاع 1 kilo et demi، وهذا تانيك normalement تاع 2 كيلو، هذا دار 30000، pardon، 23000، 2 مليون 300، سمحوا لي، 2 مليون 300، 2 مليون 700. نروحو sinon كاين هاد friteuse toujours في التيفال. هادي c'est une friteuse simple، يعني juste تقلي فيها، هادي ت utiliser فيها l'huile تاعك، هادي دارت 39000. و في la grande هادي تاع ديري فيها jusqu'à 5 كيلو، و en plus الحاجة الشابة c'est que ت filtrer الزيت تاعها هنايا. هادي عندها la possibilité تاع ت utiliser الزيت plusieurs fois، elle filtre l'huile تاعها، et bien sûr تقدي ديريها. Je sais pas لا كم تسمعوا ولا لا، y a un petit bug j'imagine. المهم هذه دارت 47000، toujours في la marque Seb. هذه Seb وهذه تيفال. وعندنا هذه généralement ديري une cuillère، تقدي même ديريها sans huile. هذه هي الحاجة الشابة فيها في هذه تاع la marque SEB. Sinon les air fryer، on va passer les air fryer اللي راكم تعرفوها باللي c'est une révolution les air fryer، يعني ديروا لك كلش، que ce soit les gâteaux، que ce soit les frites تاوعك، que ce soit ديروها comme une grille، que ce soit le poisson، la viande rouge et blanche، وتخدموا فيها même les تسميهم les gâteaux تاعكم، que ce soit les madeleines، راكم تعرفوا tout type de gâteau. راح نوريكم هذه par exemple، le prix تاعها دار 53000. الحاجة الشابه، هذه par exemple 3.8 لتر، واللي كبير عليها 5.5 لتر. هذه تقدي ما ديريش فيها الزيت كيما تقدي ديري une cuillère، يعني le choix يبقى لك، اللي كنتيا تبغي هذيك ال goût تاع الزيت تقدي انت ديريها. هذه عندها les touches تاعها، elles sont digitales. Sinon كاين هذه les manuelles، هذه manuelle في ال Moulinex دارت 42000، 4 ملايين و200، هذه في la marque Moulinex. Sinon راها تانيك عندنا في Clatronic دارت 25000، و toujours في ال Bomann دارت 19000، 1 مليون 900 في la marque Bomann. Merci beaucoup حبيبه بريتي كارينو، je vous en prie، je vous en prie. ختامها مسك. هذه كيما قلت لكم في Moulinex دارت 40000. نروحو هادو les machines à pain. Bon، les machines à pain اجمل حاجة نقدر نقولها لكم، surtout اللي يخدموا الخبز تاعهم في الدار. الحاجة الشابة في ال machine à pain، اللي elles sont pas habituées، c'est que تقيسي les ingrédients تاعك، هي elle s'occupe de tout de A à Z. هي دير الخدمة تاع ال pétrin، هي اللي تطلع لك la pâte تاعك، يعني تخليها تخمر وطيبها. Par exemple تقدي تقيسي les ingrédients تاعك وتخرجي من الدار تقضي صوالحك، كي تجي تلقي الخبز تاعك واجد طايب خامر، elle fait tout. Par exemple هذه في 1 كيلو دارت 29000، و normalement هذه ترفد jusqu'à، oui، toujours 1 كيلو، هذه دارت 40000، toujours في la marque Moulinex. نزيدو نكملو، وهذا ال modèle toujours c'est un modèle différent، toujours في ال Moulinex، هذه دارت 32000 sur Oran bien sûr. اكرام، bien sûr، رانا même في وهران نديرو la livraison اكرام. Je sais كاين ناس خدامات، كاين ناس اللي عندها des occupations، ils peuvent pas se déplacer، donc اكرام في وهران انا نجيبو حتى لباب الدار ومرحبا بكم. Si vous êtes intéressés عيطوا لنا في numéro التليفون تاعنا الفوقا، ولا بحثوا لنا في la messagerie، que ce soit sur Facebook ولا انستغرام، رانا répondو عليكم في ال privé. Les défroisseurs رياض، d'accord رياض، دوك نوريك les défroisseurs. En tous les cas في les défroisseurs راح نوريكم حاجة شابه، راح نوريكم، غادي نبدا لكم بحاجة مجهده، هذا تاع la marque Rowenta. حاجة شابه في هذا ال défroisseur c'est que فيه هديه، c'est que تقدي تخدمي بها les plis تاوعك، donc يخدم خدمة تاع un défroisseur et en même temps un fer à repasser. هذا deux en un، هذه هي الحاجة الشابة فيه. هذا دار 47000. Sinon عندنا هادو les défroisseurs à main، هادو الحاجة شابه فيهم تقدي تديهم pour les voyages، ديرهم في la valise تاعك، et en plus ils sont vraiment légers، donc ما يديلكش assez d'espace. Par exemple هدايا في ال Calor دار 29000، و par exemple في ال Tefal دار 2 مليون، زوج ملايين. ونزيدو نكملو toujours في ال Rowenta، هذا تاني le défroisseur à main، هذا دار 2 مليون، زوج ملايين pardon. وختامها مسك، نكملو بال Rowenta، يعني la haute gamme تاع les défroisseurs، هادي راها تاني كدير 2 مليون ce défroisseur à main. Sinon هادوك الكبار راهم en rupture de stock l'équipe. Oui، malheureusement، ils sont en rupture de stock، les grands défroisseurs. Alors، l'équipe، نقولكم مرحبا بكم، اتهلاو لي في رواحكم. Je vous souhaite un bon week-end ونتلاقوا في le prochain live. Merci.